Haimena ze kelum da, a zi zene Awang Riame, zai namai ’nteukeu zi ’ngkai kum 2022 hemamai tingna gu Zeme News mansa Zeme kune i ne haimena hangge lia gai de ra de lei. North East State Assam Naga gu li Dibrugarh District ge tingruibe gene hedui lonchi ze mina hang medaime je hedui ne loto nibe bau ze chuna riâ changbe rescue teamme ne hedui henei tei lu ze peu ze peu lak ze lamui rei lei ze kacheu lei. Zai Assam City kui ge tingruibe gene hedui nai ze hedui lo ka'nchibe ziegene mina hang sekuime je loto ni de lei ze kacheu lei. Acheu lei du chuna rescue teamme ne hedui henei tei lu ze mina hang mengeume je peu dau da kane mina hang medaime je peu dau lak la rei lei ze sa lei. Zai Delhi Patna SpiceJet neilimbe pe peirei lim hangbe gene ’nruipoine ne pelungki gu ze engine lungge fan blade ze tew ’nsia nibe ziegene Patna ge emergency landing lokatne tau nangpat ze limkeu ra chang de lei ze kacheu lei. Zai Delhi Patna SpiceJet neilimbe lungge kakereibe peu captain ne sa ze aize ’nruipoine ne engine lungge gu ze fan blade ze tew ’nsia ni ze hemi taupatbe ziegene emergency landing lokat gene Patna ge aize neilimbe je limkeu ra hangge chang de lei ze kacheu lei. Kagene hera ne ’nggia bei ze aize lokat gene tau nangpat ze neilimbe limkeube gene ziemmena kahezambe zai kechaibe kuâ seume lei ze sa lei. Zai Bihar gu BJP spokesperson Ajay Sherawat kacheube peu ne sa ze Bihar ge Agnipath protest tewbe gene mina hangkatpeu hereu ze zai luikau lak lakne pe gu gari car ze luikau gai beibe protest tewme publicme ramme ne pe gu gari ze ruto nibe ziene hap de lei ze BJP spokesperson Ajay Sherawat kacheube peu ne Twitter ge video share tew gai de lei. Zai gari runsia nibe peu pampaupeu ne sa ze aize Bihar ge Agnipath protest tew ze publicme gu property ramme tew ’nsia ze runsia ze zai langsia ze bam ra sona Agnipath scheme peipat kaime bau India gu central government zai India gu Prime Minister Narendra Modi zai Nitish Kumar aime bau ze tat ze hedau dezaine gie gu lei ze kacheu lei. Zai Indiaram gu Defence Ministryme ramme ne press meeting bambe ge sa ze Agnipath scheme protest tewbe ’ndeu ge Lt General Anil Puri ne sa ze aize chau gume Agnipath scheme gene sipai gut ze Agniveer chang dime leine benai penui gu nation zai Indiaram gu nation hangge penui keringbe pei ze sacrifice tew gai nime leine hang â rangkâng crore 1 benai Seva Nidhi gu package ze pei gu lei ze penui ne samhat kai de lei. Zai Indiaram Madras High Court hetu rambe ki gene rule kachibe benai pesie hingde kachibe samram keu dai ze tâ siabe tew ze zuatewme je bar zai club zai guest house ramme ge policeme ramme ne raid tew ze peiwang ze bam leu du chi zuatewme za nim ra lei ze Madras gu High Court gene samram keu gai kedai de lei. Chize hotel, guest house zai bar ramme zai club ramme ge customer zai pesuitewme ramme je chi policeme ramme ne FIR kai ze bam leu du chige tâ siabe tew ze zuatewme za FIR du kai mera zai nim du nim ra lei ze sa lei. Zai South India Tamil Nadu ge mina hangkatpeu rangkâng pumkâng kereu geipum rei rei ze lak 6 rei pat kai lu ze car gari yibe lui de lei ze kacheu lei. Aize kâng kereu pum gei ze rei rei ze lak 6 rei pat chang gai lube changge pa ne bankme ramme je contact tew gai ze bankme ramme ne pekuâpeu gai ze zai pechu accept tew gai beibe ziegene pa lak 6 mi gari yibe lui lu ze pe gu problem ramme ze tew ngga ni de lei ze kacheu lei. Zai Indiaram ge pebâm sangne ge Agnipath scheme ’ndeu ziegene protest tew ze lumsang ze keleusang ze bam di de lei ze kacheu lei. Zai airunne mak ze pebaume ramme ne WhatsApp group le lu ze Agnipath scheme ’ndeu ge kera sane samramme peichi gai ze bam beibe ziegene India gu central governmentme ramme ne WhatsApp group 35 ze ban tew to ni de lei ze Agniveer government sourcesme ne sa lei. Zai penui gu group ze suspend tew ze ban tew tobe run mak ze Ministry of Home Affairs, MHAme ne penui je action du lu gu lei ze sa lei. Aigene namai ’ncheukeu zie ’ngkai kum 2022 hemamai tingna gu Zeme News mansa loi gai de lei. Nangnui ne pi gai zai ’ngking gai beibe ziegene haimena ze to de lei. Zai aipaube marasam ze nangnui hangge petâu di lei dizai na video ze like tew gai kam rangge haimena ze kiam gai de lei.